Mulungu pa 7 March 2024. Yeah, April. Bebani, tiambireso la Mulungu pa 7 April 2024 kuchokera ku Times Television poinyadira timati TTV. Tafikanso ndi chiprogramu chanu cha Hot Current. Chiprogramu chimene chimabwera pano kuti chizakambe nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Pochita zimenezi sitima nyengerera komanso sitima pepesa. Langa dzina ndevu zamwayi Wonder Msisya komanso ndili nda chimwene anga wayana chunga timanyadira kuti ochunga. Ezomukombere. Komanso Jona Pankuku Msukuluzi. Takulandirana Msukuluzi. Tatohoza kwambiri. Mmene tuyamba programu iyi kuti mudziwe kuti programu inja live nkuti Manchester United ikukanthamula Liverpool 2-1. Ndekuti tizikuuzaniso kuti zigolizo zikuyenda bwanji mkatikati mwa ndimemo. Chifukwa tikudziwa kuti kwakhalamipira chonja anthu amakhala conflicted wayana. Yes, amaonera ku Hot Current, ukaonanso kukampira. Nengati mwasankha kuti mufuna kukhala pa Hot Current, zigolizo khati zikuuzani kuti zigoli zikuyenda bwanji. Azibambo inu tili ndi nkhani imene tufusana kuti kodi timasuta chani, what are we smoking. Chifukwa peno umaona kuti tuchita zinthu ngati kuti mwina tabanda, you know, tasweka, tangaza, because tukamba nkhani ya passport ku immigration ayi tusizukumveka bwino sizuoneka mutu wache. Chichokere ni February ja titachitidwa haki. Tidapulumusa haki nyiyo nkunena kuti tiyamba ku printer kulilongwe kenaka zisefukira madera mwinamo koma tukamba pano sizuziwika bwino kuti kodi kulilongwe tu printer zingati kwafusa anthu akulilongwe koso antuzuso kuchuluka mwano anthu amwano aku immigration mwano ngatali kunyumba kwawo atengera ka bwana awo bwana awo achuka ndi ntuzu basi nawo sangobwera ntuzu ndefe tijama yanu panopa kuti inu mugwira ntchito office za boma musaupyeze anthu perekani service ndekhani yache mukaprinta ma passport palibe amene atakuvutiseni. If you are not printing the passport tizibwera kufusa mafuso chifukwa president adani na kuti muyambe kuprinta ngati sitero anthu achosedwa ntchito ndeka mubisala tuvumbulusani kuti akuone introduction iti yovuta anthu mayo sinambe nkhani yachiwiri tunena kuti kodi ino apolisi mpaka pano simunagwireko olo mmodzi wa anthu amene adamenya anthu a DPP akulowa mulilongwe mpaka pano iyayi tati yankhuleni chikuvuta nchani zakafukufuku ziyenda bwanji at least tiyankhuleniko olongatawo pyeza kunena kuti basi siyeni kunena kuti no tayiyezeka kuti manja athu aoneka kuti satheka kugwira anthu hanza tayiyezeka kwezeka bwera muzatiuze kuti iya ya DPP tayiyezeka koma zili kuopsa iti tiziunikaso kuti kuopsa kwake nkotani. Tikachokapo tufuna tiunikeso ku nyumba ya malamulo koso kodi ku nyumba kwa malamulo kuzikhala bwanji kumeneku poti yayima nyumba ya malamulo lachisanu ndi kumeneku kudalizo jomba anthu a Mulungu anthu angojomba phungu mayaja aspikala amati ukhangati kakhobiri azikalanda kodi zimezi tizona zuchitika. Komanso ku nyumba imeneyi ya malamulo kudaliso kodi leader of opposition ndi ndani kumapera unabaya chimpwiri zikuoneka ngati zuvutabe kuti tiziwe bwino kuti kodi ku leader of opposition ndi ndani komanso kudali ine anthu amene ati kukhangata amaphungu afuna kumenyana kwamene naonerayi ndimaona ngati Suleiman afuna kuamenya buto mali inasana ana namada choko kukapeza apo so anthu makhala kuti anthu afuna kumenyana muzisiyanisa munthu ufuna kumenya ni munthu ufuna kumenyana iwo ajada kukhala pa mpando ndoti amafuna kuamenya zikoti tafika pamene limbi afika pamene pakuti tizimenyana mukuonera kwambiri kapena ya ku South Africa yachina malema mukuonera nyumba ya malamulo yakuti imene kuti sokoneza zinthu tufuna tikambirane zimenezi kenaka pogwirizana ndi funso timafunsa la polisi lija acheya oona zisankho mdziko muno amene wanda Justice Chifundo Kachali ananena kuti mpofunika kuti onse okhuzidwa aziyendera za chinkhali za chisankho tiziyendera limodzi ncholinga chokuti chisankho cha 2025 chizakhale cha bata
chizakhale choti anthu azachikhulupirire komanso choyendesedwa bwino. Kodi tiyambire pati, tiziunika chani? Tikamba kuona zinthu zina tidire nazo bwanji poti amanena kuti muvi woyang'anira umalowa m'maso. Anthu a Mulungu tiyambe ndi imeneyo uchunga. February chaka chino kudatuluka statement ku immigration kuti afuna kukonza mashini awo pa chifukwa cha ichi ayimisakayi kuprinta ma passport. Ife ku Times kuno tidaona kuti nkhani si imeneyo. Nkhani ndiyo kuti anthu achita haki titalemba zimenezi amalawa adatiukira. Simukonda dziko lanu, nkhani zimenezi ndi za security, chanchani. Kale a president anazagulizana ndi zathu zicha. Nyumba ya malamulo. Akupereka State of the Nation address. Thanks for the correction. Arabauza mafusa ananena kuti we have been hacked, ndipo munthu watipanga hakiyo afuna ndalama. Kenaka ife tinazani naso kuti data has been lost. Yes, anthu sadati ni naso. Kodi inu ndi anthu amtundu wanji. Kenaka immigration anabwera kuti itapangako retrieve data imesi na chidwelo sija ina ikhanga ti uvutabe. Nkhani tukamba pa ndiyo kuti a president adanena kuti adapereka was that 3 weeks 21 days kuti tikonze zonse tiyambe kuprinta. 3 weeks kufuna izithanga ndi mawala ake. Adatulukira ku immigration ndi kunsonkhano watu lankhani. Takonza zinthu tiyambako. Tiyamba nkulilongwe kenaka tipitano kumpoto tipitako ku Blantyre. Ife tidapita soko nkukafuna kodi kulilongwe muprinta zingati padakali pano kumene mafuna muyambeko. Achunga mpaka pano sizikuziwika kuti kodi ngati kuprinta chofuna nchani kungona kuti tuprinta awiri tuprinta imozi ndi pajama tiyankhapa jama amaka yankakafe my friend muthira mawu in direct iwe ngota imuzi suli zomwe tikunena uchi ngati kunyimba kwa munthu. Kenaka anthu aja achunga anthu akungofuna mapassport awo kuti aziyenda ndi ufulu wawo ngati Amalawi kuti atenge chiphaso chimene chichi chizata ali ndi zifukwa zosiyana ina za matenda ina za business whatever reason. Koma they are entitled kuti akhale ndi passport yawo ngati asatira madongosolo onse ndi Amalawi. Koma mpaka pano ena tidaona kwenda Blantyre uchunga. Achoke azikhale achoke akalumo. No? Nkhani ndiyo kuti kodi nkhani za passport izi zachitisa manyazi kokwanira uchunga. Ngati dziko tachita manyazi kodi a president even atalankhula anthu ena kukula bentima up to now achunga we don't know what is happening. Kodi bomali likuzitenga izizi mwasewero are they serious kuti ukuku kuli vuto tatiyeni tiike komaso athu tipeze yankho ochunga tupanga bwanji zinthu zako. No, choyamba ndinene kuti ndife anthu omvesa chisoni. Ndife anthu omvesa chisoni chifukwa chonena kuti ngakhale iwo amene amayendesa makampani aboma kapena mabungwe aboma samafuna nthawi zina kuvomereza kuti apa pazativuta. Anthu samadziwa zonena kuti in life sizotheka makamaka izokuyendera machines imafika di nthawi zimathaku things can get out of control. Koma it's how you handle it zimene zimaonesa kunena kuti whether we have good leadership kapena ayi. Ndiyankhule motere mchichewa kunena kuti vuto limatha kubwera koma mmene mumagwirira ntchito ndi mmene mumapangira handle vutolo ndi zimene zimaonesa kuti ngati ndi mtsogoleri kapena ayi. Zinthu zamakina zimatha kuchitika. Hacking anthu amakachita hacking mpaka na ku Pentagon tikudziwa zimene zimatha kuchitika. But it's how you handle it. Ndimafuna ndinene kunena kuti ineyo kwambiri ndikuona ku immigration kunena kuti asogolere akumene kuku there's something that they're hiding. Chifukwa itakhala kunena kuti pali vuto, what is the problem? Chofuta ndi chani kunena kuti apa zativuta 3 weeks ja president zakanika chifukwa cha zifukwa easy. Ndipo mukati muione history ya nkhani kwamba kwambirira imaoneka ngati kunena kuti chilungamo chikuchepa in the history of this passport issue. Kwamba kwambirirako amaoneka ngati kuti amadikira kuti anthu avumbuluse nkhaniyo ndi azibwera so nkumazakhala ngati sona akupanga sanitize nkhanija akunena chilungamo ayi. Tisamachite kupempha chilungamo cha nkhani. Inuyo muzibwera ndi chilungamo cha nkhani kuzauza eni ziko eni misonkho amene ala Malawi. Number 2 ine nkuyangana kwa kuboma. Ndikati kuboma nkuyangana kwa mtsogoleri wa dziko lino. Chifukwa nkhani inachokati pa minister. Inasfalaza mkonzeni. Nkhani ili m'manja ma president. Nkhani m'manja ma president because a president anapereka directive. At that moment it has risen above the office of the minister. Now, nkhani ndionena kuti
kodi a president akapereka directive amapanga follow up ndani? Amapanga follow up ndani? Is it the SPC? Ndipo kaya kuti directive yosina satidwe, who is supposed to execute guidance direction kuti someno tipanga motel? Ine kuona ngati kuti chimene chocho, unfortunately, that has been one thing, and I'm not afraid to say that because anthu ambiri amanena kuti mwina mukuyankhula zonena kuti mukwanyosa president, koma nkhani ndonena kuti a president anthu akamakamba nkhani ya you're not decided, you're not decisive, nkhani imene amakamba ndi ngati iyi yonena kuti mwanena nokha kunena kuti in 3 weeks ma passport ayenera kutuluka. Akapanda kutuluka chizungu chanu munanena kuti heads will roll. Kutanthauza kunena kuti wina kumene koko ndithu achoka kapena kuti china chake chichitika achosa. Yes. Wina achoka ndithu. Now 3 weeks later inda anabwera ndi ma conference, koma we know anthu amatha kunama, anthu amatha kupanga ma conference akunama kumene. I wish the office of the president ina kanena kuti we want to go ku immigration ndukaendera. Yes, azika print. What is the problem? Yes, a president atha kupita kumene kuchako watenga ka vice president awo katenga minister laja lero ndipanga camp ku immigration. Printers, I'm here. Print, I want to see. I want the process kuiona ikuchoka apa mpaka napo ndiwerukira. Kontazina sama topic capital hill. Yes. He can do the same. Exactly. Ndikutuluka kumene kuchako ali ndi empirical evidence yopeza okha president. Chifa anyamatawa, sometimes you can't trust them. Yes. Tikanena choncho ndekuti tikunena kuti mwina president ndi mayankho achina chilichonse ziko muno kapena tikungonena kuti because sometimes they expect too much from the president. Mavuto ziko muno ndambiri. But on this particular issue, no, it's a critical issue. No, it's a very critical issue. That's why I wanted to no. Ndi nkhani yofunikira kwambiri. Do you know kuti alipo anthu timakamera naso, I think before we went to the program, panopo anthu ambiri nkhani ya cancer lero lokha I think ndukamba zamaliro mwina awiri atatu or cancer related deaths. Koma anthu enawo akufa chifukwa chonena kuti mwayoti amafuna kuti apite kuchipatala kunja unalipo koma akuti akuvutika nkhani ya mayendedwe ma passport. How honestly do you feel ngati msogoleri wa ku immigration about that? How do you feel as government about that? Kuti alipo anthu ena amene akulephera kupita ku India, alipo anthu ena akupita ku South Africa, akulephera kupita ku Zambia, konku pa Kenya pompa for cancer treatment, akulephera chifukwa cha ma passport. Honestly, and we're going to be going around in circles? No. Izinso chisamanyazi. Not only that, do you know kunena kuti nkhani ya kuyenda kunja nkhani imatawubweresa forex. It has an impact on the economy of the country. Anthu amapita kapanga ma business osiyana kumabweresa katundu kapena nthawi zina kutenga katundu ndikupitisa kunja kumene. And all of that has been lost in this mess. I think we can do better. Abankuku sikuti mmene timafika February nkuti ku immigration zikuyenda bwino kudali mavuto kale. Hakingi yazangokanga tingomalizisa. So we've always takati kumakhani mavuto kumene ku in terms of kuti anthu kumadikirira even ipena so mwina communication yo auza anthu kuti simaina muzikhala muchitenti mumadikirira process zikhala choncho itakhala kuti process ikuyenda bwino zinthu kumayenda bwino ndikhulupirira kuti palibe mamene amakondwera munthu makakhala pa queue ngati kuti anthu alibe chochita. Yes. What is it that panopa maybe amene angathandizepo pa nkhani imeneyi aonepo komanso athandize bwanjo pango? Mwina koyamba ndi ngopanga build pa zimene ochunga alankhula. Chinthu chimodzi chimene ndikuchiona chikubwera clearly pa zonsezi ku immigration kuli issue ya incompetence, top class, kusatha ntchito kwa akalumo ndi timu yawo. Akuluakuluwo dzawavuta popeza amakondwera ndi misonkho imene akuidya koma ngakhale akulephera ntchito they can't resign on their own, so they'll still stick to their positions. Pamene achakwera amayenera kuti abwere kwathamangitsa anthu ama office potadarenga iwo akalumo kuchoka ku retirement tinkanena ife kuti uluyu ali ku retirement tikabati tu retirement ndekuti watopa afuna apume munthuyo. Okay? So mukutenga munthuyo kotopako abwere agwire ntchito as busy as immigration department is. That's number 2. Number 3, achakwera mina nenera kuti issue iyi adutsa pasi khale nguma. Azikhala chipanayo. Yeah, ngasinzo kulenzo kalakhula.
muona kana achikreso ngana kweso chichosi nanga si bwana wawo tankho azikhale onda amene mamoti president akakhale ku immigration amene akakhale ku immigration ndazikhale onda kodi zipina nina bwana zija zikuchitika bwanji and by the way a president mela kada kuti thamangitsa wanthu amene ndakunena kuti azikhale awayike mgulu othamangitsidwa yes mwapezesa yes so a president after 3 weeks I don't know what kind of lies azikhale ngoma ndaku immigration anakauza president chifukwa a president anena kuti ikamata 3 weeks ndifuna ndione printing itayambika so anthu they are still kumakadzadzana kumene kujaku tikafunsa kungobwera mwano palibe chimene kungofunsana kuti kodi mukuprinta angati kusake runda mafuso ndatatu lukuvuta fuso loyamba ndilo kuti mukuprinta mapassport angati pasiku yes lachiwiri kodi awa madobadoba fekwa abwerano mamiliyoni akutenga ma 100,000 yes ma 150,000 even yes. one printer ma forms kuka nanga kulilongwe amini ku Ujeni ku Blantyre ndi ku Mpoto mwamba kulitality three questions about ina got ndupaka suspect zinthu zina nkuteka kuti akulu aku immigration minakonena akuti kulibodza a president akumama ataphula kumene sakudziwa president wala ngalangawa akundipusitsa yeah a president amayina baziwa angamakupusitsa ndiye andalapusitsa no system meji lili kuja ndiye andalapusitsa akukhala yeah ndimene ndikunenazo kuti munthu amene amayenera kuti a president doesisakwenaso analakula Mr. Sisa sakwenaso iviliso kwankhula ndakalomoto yes angoayitana zikhale amakumana nawo nthawi zawo ni nduna yawo kodi iwe keni yes kodi mapasipoti kuprinta ngati ngati keni sakuziwa muzati ikama tingwesezera ita muimbira pano pa chama past 6 ikamati 7 kuloko keni ndifuna ndiuze ata uprinta ndikuma okay nofanire kuti ndinamva kunena kuti there was a certain presentation yes imene akachitika kandi andula azikhaleyo anakapereka chinthu china kandi report kwa president I heard about that kuti kunalika mambo kena kopereka report okhuza ndi za ku immigration so inofanira kuti kodi mmene adalijani muna libodza la mtundu wanji yoti lapa kitsacha kwera kukhano chete pakadali pano osathamangitsa amene akulephera ntchito ku immigration zimene anena achunga kunena kuti anthu akamanena kuti leadership pali indecisiveness kulephera kulunjika pa chiganizo pakuchitika zopepera apa mkulu suntaliponi pabwerepo ena silinokha amene mutha kukoza zinthu mdziko muno if a leader can't stand and make that tough decision I'm telling you people get used to your deadlines anthu amasorowera a president wa amalankhula choncho akalankhula choncho taonapo ife ena ake sizidachike chonse so people get used to you so that's what we ask these are the fruits of clear indecisiveness now achunga tikanena mavuto solution ndi chani because there has to be a solution ngati mwina anzathu ena sakuyikuna tathandizire kuma stand kuno solution ikuoneka papa ndiyotani achunga kuti tithane ndi zimene zizizi zachibwana zizokula mtima zomayankha ngati kuti inuyo ndinu ndani yeti ndinu mukulandira misonkho ya Malawi mukutumikira Malawi you supposed to provide a service to Malawians this is a service to Malawians you know now ngati president amana kuti iwo is a servant leader come on why are you immigration iweyo kuti uziyankhula motumbwa iweyo ndimaona ngati kuti nkhani ya ku immigration patopa ya passport yafika paonena kuti sitingamakambenso za ma deadline ayi apa ni nkhani ya action kuopseza president adaopseza kale deadline anapereka kale nkhani apa ndiyo nkonena kuti tivomereze aku immigration akalomo ndi team yanu whether mwakanika kapena ayi ngati mukunena kuti simunakanike then mukhale ndi tangible answers mayankho ogwirika osakhala mwano osati mwano kwalitu ma system siku immigration okha amene amatha kuvuta zimene manena poyamba pacha koma it's how you handle it what is the problem kunena kuti for example timaona kuti tizichita print mwina ma passport 1000 per day koma chifukwa chaonena kuti inki watani ka machine yapanga bwanji panopo tuprinta mwina 50 okha and prioritization panopo tizipanga kai mwina awa amene ali maulendo opita ku chipatala moti this week tapereka 400 next week koma we are trying our best vuto ndi chani tidandaula koma tikhala kunena kuti anthufe tikuyenda on the same pace inafika hapo nthawi yake mukumbukira ku zamakesi nkhani zomwezi timakanga tumanamizidwa ati iyanyani watani anthu anafika size yotopa no this is too much until it came and kunapa nkali zomwezo January you know mauche nakhata bwera kena
mpaka na wena nazafikapo panena kuti yayi bwanji tikhale ndi new leadership and new leadership ya Kwescom kind of helped. It really helped a lot. In fact, leadership inapita mpaka na ku at ministerial level. Yes. You know, you are the new minister. Yes. Nthawi zina tizivomereza kuti zikhala kuti zakuvuta ena azibwera mbwalo azizatenga ndi ntchitoyo. I want to say one thing, Wanda. Anthu ife samakhale ngati kuti Malawi owes you. Samakhale ngati nawe ngongole yonena kuti tikapanda kusunga ku immigration, tikapanda kusunga pa udindo. Ndekuti basi ndekuti tifeta kulakwira. No. Komanso iweyo kamagwira ntchito yako icho samakhale ngati you're doing favor to us. No, you're not doing a favor to us. Yes, you are being employed to do it. What do you You're mean being you are paid. kugwira ntchito? Yes. Ndipo ngati a president amachosedwa after every 5 years. Iwe ndi In ndani. fact, amayenera kupita back to the electorate. Yes. Kukachita convince anthu. Kunena kuti mundisunge pa mpando umenewo moti chaka chamawa ayamba kale. Achakwera azakhala akupempha kwa Malawi. Kuti ndikufunaso ine ndikuyesesa. What more with the director wa ku immigration? You have to give us reasons yonena kuti ngati Malawi takhulupirira asogoleriwo kunena kuti apitirize kuendesa immigration. But if not, no. Unfortunately, if we can't fire him, amachita fire the president on behalf of Malawi. Yes. Mfanele kuti. Yes. Ndikubwerezanso mowalitsa. Zafika pano titha kukuwa Gabriel say ili no manja bwera. Ileyo ndifuna ntaona kuti kuboma kuti they are concerned as well with the message whichika Ku immigration. so far sindaone kunena kuti they are concerned. Akuoneka kuti akuzitenga. Akuoneka kuti iwo mapassport awo ali nawo yes. akutha kuuluka. Akuoneka kuti si issue kweni. Because abana, if this was a serious issue, meda ndinacho kunena kuti if nothing happens within 3 weeks, heads will roll. Yes. It happens in the heads rolling. Sindaone ine kunena kuti ena kade ntheka zeni. Aye. So pali zinthu zina zimene achakwera atakuzipewa. Kusisafika pa Japan kuti ngazimene akumapanga anthu ambe wenda misewu. So anthu kumene ketsula kazanena kuti amene matopetsa ku immigration okulefetie ndakonku. Muona ngati case ayeza khanti wachi. Zosakhala bwino. Now, tisunthepo pamenepo nthawi. Nimaona ngati again zikhale ngoma. Pofuna kuti iwo ni nduna ya boma yosankhidwa ndachakwerawo awathandize mbali imodzi ya ntchito yawo ndimeneyi. Yes. Chingavute ndi chani mawa akatutuluze. Yes. Ikamafika ka 12 koloko masana itanise msonkhano. Yes. Kayati tenga ifatola nkhani. Yes. Tipite tikaone zikufunika janjani kuti akuluakulu. Yes. Uyu Kalumo ndabwera naye pano pa mumfuse mafuso ndilipo mpano azikuyankhani. Challenges Kuti so that moto ukupita kwa chakwerawo. Yes. Ukupita kwa chakwera matawo so enaso. Akuplay. Akugona pa ntchito. You're right. Kunena kuti ndikumvera toka mudandaula. Yes. Mukafusa rama yankhamwa. Yes. Ine ndupira ko. Ndupira utiyeni. Ntokhala nabwera kuno Yes. akufusa zakuti ndemulepha kwayakha kuti chifanya press conference kuti iwe kafe maulidi. Tafusa fuso iwe Kalumo tayankha. Muyankha. Nkabachoka pano pa ndukauza president. You understand? Zikhale. Yes, zikhale. That can only happen if Zikale is not part of this mess. Yeah. Yes. Because sometimes umatokukhalira Yeah, sindisalira. Koma ineyo amene ubondi kutha kwamvesa zikhale. And I'll tell you the reason. I'll tell you the reason why. Appointing authority. Kalumo ni ndani? Nda president. Sa minister. Minister. Umano president. Fatilibe omboni. Kuna uta minister. President akasankha munthu ngati chonchi. Yes. Mapeka chisanzo chikozi mwina mya masankhira ivi majaji. Yes. President amasankha majaji. But ikafika majaji uta agwira ntchito yawo suta magwira zonu manyengerera kuti ala tisankha ngawa iya. What I am saying is immigration ili pasi pa ndani? Pazikale. Yes. So the immigration must report kwa ndani? Pazikale. Because of that, the Zikale has got power to go there and start demanding questions because he has to report back to his bwana, which I'm sure mena mankulirana Akalumo Fatoa mankulirana ndia president. Sizingafana ni mema mankulirana ndia Zikale. I agree kwa mavuto ili hapa. Ponena kuti nkhani yomene nanena kuyamba. One appointing authority nda president. Yeah? Number 2, nkhaniyo yafika manja ma president. Ndipo president apereka directive. Aitenge yo. This is the way forward. 3 weeks printing or not, heads will roll. Akamanena heads will roll. Augamba
anyone amene are related stakeholder including azikhale amene ananena. Yes. Now here's the situation. A president will 3 weeks yakwana. What can zikhale do? One is to go a president akukanika akalu. Koma final decision will not come from azikhale. That's what I'm saying. Because he's not appointing authority. Yes. Number two, ngati a president woterekeza kuti akalumama akonda kwambiri. What can zikhale do? Yangu dandaula zithera pomwepo. A president komatu ukusisi kuyenda amene akunyozesani. It ends there. It still goes back. It still goes back. Yes. Now, chimene mangu friend nimaliza mawa. Ndonena kuti sindikuwabakira kunena kuti alibe responsibility azikhale. No. He has got a responsibility. Nipaene akupusha. Ife timazonda bulldozer. He's supposed to bulldoze. Koma mwina nthawi zina. Mwina nthawi zina makakhala kuti makumanaso ba bulldozer okaoka. Vuto lake limakhala ndi imene. Komanso. Nkhani zina ma appointment enawo akamakhala kuti ali ndi affiliation ya chipani kapena kuziwana kwina ni sogoleri. Umakhala kuti yohanza ataidi. Kodi simunamve nduna zina zimadondole ma PS lakamachira mwa. Amakula ntima. PS umankulira ntima nduna. Choka ziko Zunjirikadu ndimasaziwa hapo. Zunjirikadu ndi baba PS hili. wakali kutiko. Baba hili. Yes. PS banduka bila kunja. Mimi zosa maziwa. Wasa maziwa. Maka wewe. No Uli kuna sasa. Ile Dubai. Iwo wachuka kwa jini sini Yule kundimela pa WhatsApp. You understand? So ndufulani kulizana ndi apa. Kuna kuti mwina azikhale amati chikakula patuka. Tugwetsa. Siri kudziwa kuti akalumonaja wera amalankhulana motani. So azikhale ndufulani kulizana ndi kunena kuti mine zilimu azikhale was supposed to go ku immigration kumakafusa. Ife riziona kunena kuti a minister akukankha ngati zuvuta zungovuta kumene koko but is consent because somebody has to be concerned. Yes. Somebody has to be concerned. Amalawi akumaina zipanga zinthu zina amangoswera ku immigration umene jako because they can't get a passport and somehow we playing it down. Tikunena kuti munthu uza kuti 18 million plus people we can't have anthu ena kanzeru kukathandizira umene kuja kukonzeka ndakalumo. Inaona ngati kuti there is a bigger story. Imene nthawi zina maybe we have not been told the truth because ndanena kuti story ya 2 billion atafuna 2 billion mukudziwa chake achimwene chinthu chonena kuti pali chilungamo sumachita nacho manyazi. Yes. Ndipo even in our practical lives ukakhala kuti chimene ukuchitacho palibe china cha chinyengo kapena palibe chokayikisa achimwene sumapanga manyazi. The fact that people are hiding, the fact that anthu amachita kupanga chase information, the fact that umakhala very defensive pamaonesa akuti iwe kafe unaima hapo tunakuona umalakho ndi atu unazapepa ndani ndio unazapepa ndani malawi makapepa mtu iwe ndi ndani kuti kupempa iwe ndi ndani kuti zikakupempa ndifuna kufanya ndani malawi ndako my public property. Do you want malawi iwe like seriously like who you opening your mouth to say that and we trust you to wait for immigration. We must be so worried if we have got these people go organize motel. That's why ufusa ati kodi tusuta jani tusuta anthu ali ni mphamvu zoti alibe amene ali ni mphamvu sakuziwa ati ali ni mphamvu. Exactly. You understand this zantiti zitasokoleza tiambireso bwana ili mwakwatira mkazi wanga ende kwa mkazi wawa ntiti zitasokoleza tiambireso tiambe kuti kodale sayambe kusaka ntiti yake zizo kuchitika apa. People that don't have power they think they have power. People that have power they don't know they have power. Pirikiti abantu ndifayeka tsula mtapita kwathu tatahotika intila ndinkanero asisa jamanena zona. Sometimes vuto si amene amatsogolera hawaii vuto ndi fair malawi. Yes. Titimagona kwambiri. Yes. We don't know kuti in our hands we can stop all this nonsense. Zitausika izisi. Komano timombera manja apologizing. Kaniso pamene tupitirira ndi program yathu ya Hot Current pano pa Times Television popanyadira timati pa TTV ndipo program mukuonerayi ndi Hot Current ndi uchunga wayana chunga komanso tili ndi ansukuluzi adijona pankuku tamaliza nkhani ya ku immigration ndi mafunso ambirimbiri tikuyembekezera mayankho kuchokera kwa adindo athu amene timawasankha tokha. Kupitirira pamenepo tinene kuti game ya Manchester United ndi Liverpool yathera 2-2. Tanthauza kuti how they stand pamenepo pona kuti pamwambapo pali njovu kanazili pa number 1 chifukwa chokuti idachinya zigoli zambiri ngakhale kufanana ma points ndi timu ya Liverpool ose 71 kenaka pakuzabwera pamenepo Manchester City ndi 70 points pa number 3 aswera magemu ufanana.
timatero chifukwa choti anthu ambiri amakonda mpira. Tiyeni nayo ni hoti kalende. Nkhani yathu yachiwiri ndiyo kuti padusa myezi iwiri ino pano pamene close to 2 months. Close to 2 months. Yes, pafupifupi myezi iwiri pamene anthu a DPP amene ankayenda pa DBT amafuna kulowa mu Lilongwe sizidatheke chifukwa choti adakumana ndi anyamata azikwanje. Zikachitika ngati zimene zikwina kulikonse mdziko munomo, you expect the police to come in ndikupanga chifukwa choti ndikukumbukira kuti kunabedwa ku skulu ina kudali kuti kumangochi DMI. Yes. Mwina within an hours. Yes. Ngati sakulakwa mwina kufika siku Mwelo, lina amati agwirapo kale polisi imene ndimayiziwa ineyo ndi imene yoyo anthu awiri anati agwidwa kale anthu odziwa ntchito yawo kwana skulu kwadati agwira kale amabano malaptop machani adati agwira kale awa abe adakhapa anzawowa mpaka panopa sizikuziwika kuti ndi ndani kapena bisala pati sizikukhala bwino. Tikuyilumikiza nkhani imene ndi zimene amalankhula a chair Malawi Electoral Commission Justice Chifundo Kachali amene amanena kuti tuyenera kuti tigwire ntchito limodzi ncholinga chokuti chisankho cha 2025 chizakhale chabata, chizakhale chovomerezeka komanso chizachitike mokomera wina aliyense. Ngati tikuona kuti anthu azandalewa akukhala mokhapana mopyezana ndekuti anthu tizikhala ndi nkhawa. Kodi chisankho cha 2025 chizakhala bwanji? Kodi ndikofunikira kotani ochunga kuti apolisi atiyankhule? Kaya akufufuza, kaya asiya, kaya alipati pomwe alipo. Nzofunikira bwanji kuti angoti yankhula ncholinga chokuti anthu azidziwa kuti they still care. Because as it stands, I think izikulankhula zinthu zina zake zokuti I think sangakondwe ife titapanga conclusion yathu. Nde kuti ife tisapange conclusion yathuyo. Mayi yolamu akalaya abale anga akanati yankhula. Muona bwanji uchunga? Ndimaona pali mawu mchingereza amene the stakes are high. Nkhani imeneyi apolisi msaichepese. Akuboma nkhani imene msaichepese. Musanene kuti nda DPP yawo. Nkhani is more than a DPP. Nkhani ili ndikuthekera koyipisa mbiri ya dziko lino. Komanso ili ndikuthekera kopangisa kuti aja amapereka ripoti aja chisankho chikachitika amapereka ripoti. Ndamapereka ripoti kuti iyayi campaign sinaende bwino kapena inaenda bwino. Ma international amene I directed related to donors athu. Nkhani iyi ndikuthekera kosapangisa bena nkuzalemba kuti there was political violence. Ndipo chifukwa chimenecho amatha kukhala bena kutilanda edi kapena kubweza ma break pa chithandizo chimene amatipasa ngati dziko. Nde musayione ngati nkhani yongokhuza anyamata ena DPP anthu ena DPP amene amenyedwa. Nkhani ili ndikuthekera koyipisa mbiri ya MCP imene mwakhala mukulimbana nayo a president kuti muikonze. Munabwera even before musanakhale president mukupepesa chifukwa cha machimo ena amene chipani cha Malawi Congress chinachita nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi. You came out in the open trying to promise Malawi kunena kuti chipani cha new blood, chipani chonena kuti anthu amene tufuna za mtendere ndipo tikusiyana ndi mmene bena aja ankapangira. Koma nkhani imene indi kuthekera kofafaniza all the efforts that you have done. Ndiye nkhani tisaitengere very lightly. Komanso nkhani indi kuthekera konena kuti bena mukazabwera chigawo chakumwera azapange zomwezo motali panthu ena atha kuzapangidwa chipongwe chifukwa cha nkhani imene. They can use this as a justification. Munapanga zakuti azibale athu kunonso mutipanga mumva mbebe kumpotonso chimozimozi. I don't think we can afford to do that. Iwo owina chisankho aziwina fair and square. Kunena kuti Amalawi anapasa mpata opanga kampeni upanda ziwawa ndipo the best man has won kapena the best woman has won. Koma chisankho chisamawine feti wina akuopsezedwa ndipo nimalize ni mawu awa. Inuyo amene mmapanga milandu imene kumakhapidwa timadziwa tinapo kale nkhani tukanga tubwereza kuti tudziwa kuti kumakhala wina wake wandale amene amakutumani. Koma tudziwani kuti milandu iyi siwola. Ndipo alipo ena a DPP boma litasintha amene ankachita kulira. Taonapo tifeyo zisankho after zisankho ena nkungwe zombera okha. Taonapo ndithu anthu ena akupita kumaka zipereka okha kuti ine napanga zakuti.
don't think Malawians have forgotten who you are and what you are doing. Siku lina pa Chingereza amati a day of reckoning will come. Zamphavu apa nkuku utha ubisala lero koma ngati anthu adakuona mulandu suola. Ndi bwereke zimene amalankhula anduna azamalo Chabwino agumba papa times exclusive. Yes. Amanena kuti ndalezi mzaka nthawi zimatha tizikhala bwino ndi anthu. Amauza banda zimenezo kunena kuti kofuna makhala bwino ndi anthu. Chimene chimachitika kuganiza kwa hafu kwa anthu andale kumene amadza kupanga transfer kupita ku police leadership. Kumakhala kuonena kuti ife tikhala paudindo mpaka nakalekale. Zijama uzana kumanena kuti tegezanga apa amanena kuti chakwera mpaka na MCP mpaka 2084. Amazana chonchita. DPP so inaliso ndi kuganiza kwake kotero kuti kaona ngati kuti mpaka pano paikhala bwino. Ehe. Koma samadziwa mtima wa Malawi kuti Malawi voter aganiza bwanji. Anauza kuti tiedzipita. Kuganiza kwa MCP atomaganiza kuti ifeyo titokhala mwina 10 years. Pamene mwina voter atokeza kuti 5 years mwatikwana dzipita. Now, muyankhula choncho pali tuki ujeni nthambi za boma ku polisiko ndi ku MDF. Yes. Kufunikira kuti iwo azikhala independent popanga ziganizo zawo ndi zotani potengera kuti umakayankha wekha mafunso anthu amene mwina amakunamiza pano pawa kuti yakutetezawa alibe mphamvu yokuti akuteteze ena amapita mpaka ku Hegi takhati kwauna ukayankha mafunso okha popanda kuti yayi wina kankati tumaza kufunika kokumbukira zimenezi nkotani kuti ngati ndimene ndikupangachi sichikugwirizana ndi mmene ndimayina kugwira ntchito yanga because apolisi akwena kukhala very professional akwena kukhala woima pawokha zikutero ndithu kuopa kuti chifukwa choti wandale ali ndi mphamvu yokuti akhoza kundisamusapa ukandisiya pena pali kuti mphevu zizindiluma fa chipere cha maopa mphamvu yokuti osapa mpando onona kwakusiya pakona uko kuti mphevu Iwo asisa munanena kuti mwina ife sitikhala tempted kuti pange conclude. Yes. Koma nafuna muzione chishi. I'll just try to remind Malawians. Instant yakumangochiita chitika. Iti mene. Yakukhama nako DPP. Yes. For permitting. Yes. MCP kudzera mangochi. Ndiro mangochi. Ndandeko mangochi. Ayi kuti yonke. Oh chabu. MCP kudzera mwa Isaac Chungoma Neneri. Yes. Adakusa statement. Yes. Ponena kuti ife takumula zimene zachitika. Yes. Yes. Ndipo ife tikufuna kuti apolisi mugwire ntchito yanu mwasanga tidziwa apena panga izi ndani. Yes. Kale DPP asandikina malomba. Yes. Ndinu achingoma adapiriza kunena kuti ife tikuganizira kuti nokha paja muli makampu kwanu mwakhapana. Yes. Yes. Pakubwera andani ana malomba kunena kuti ife sitikukayika nkomwe atikhapa ndi MCP. Mwamvetseza? Apolisi akudzabwera kunena kuti tinamva kunena kuti amene amapita kumeneko anavala ma-t-shirt a DPP na amene amakhapa anzawa DPP. Now if you look at all this, okay, masamu atongoenda kunena kuti amene ali ndi mphamvu pakadali pano over apolisi ndi ndani sa DPP. MCP if its image is being dented badly imene ikhalira atakwauza mayoramu anthu asoronongere mbiri takuonesesa anyamata anu amange anthu amene apanga izisi ife our administration sikwiza ndi ziti zimenezi ndizizi ngati Jona mawa kali mkama ngati padala anthu osavuta kuamanga anakakhala DPP kuti akhala nokauka ndipasana kachedwa saka nachedwa kuvuta kuamanga kumene kukungoneseratu because this tinaona ma videos gani moto zathu ena ma videos anthu amadusa pa filling station. Yes. Clear anthu akwaziwa amachita kunena kuti uyu ngwakuti danena so program kuti ino apolisi mulibe tima video timene tipemphe ndikuseli ku tugaireni tima video nenda abayasola ndakuzenda ndi munthu wa polisi. Yes. Akunena banku musekeza sili kwadziwa anthu akapeza kwadziwa. Yes. Komano anthu akuopa awasamutsa koma akavalike belu timalijani kuti akamveke belu ndandani nkhosi ndi ndani amene atakavalike ndani nakuti koma mphamvu zidakusintha tomorrow anthu amene akugwira go pick those boys. You understand? Koma pali nkhondo imene akuti nawo wayi. There is a danger especially when kupitako. Yes. Kuti
apolisi mwapanga zimene mwasiya anthu amene aja and something happens say in Cholo Yes. apanga zomwe zija and then you come and arrest people. Yes. Awana people speak quite a lot. Yeah. To be honest, Selective justice. nkhani njo ngotionesanso kuti ma systems athu mwina ningofunika sokuunikira. Ngopo ina. Ngati dziko timathamangira kuitanana kupita kumangochi kusalima ati review workshop yazakuti apa nkhani sizi kuyenda koma the real issues timazungulira. Nkhani ndionera kuti mene apolisi akugwirira ntchito, are they truly protected? Are they truly independent? My answer is no. No, a big no. They are not. They are not. Komano fusolo mwetu mwachisanzo. Allow me to give example. Yes, go ahead. Uje no Puma. Ame komanda opuma. Anundu. Yes. Idalipo nthawi yokuti anthu ankadabwa. Kuti uyu yakugwira bwanji ntchito chonchi kuoneka kuti sakuopa. Yes. Kupanga zinthu malingana ndi mmene malamulo akunenera the constitution. Demonstrations. Demo ya DPP. Yes. Koma you remember it cost him. Eventually. Yes. You know. So you remember the but people they were remember getting the guy out. Yeah, but people remember. We are still even now. People remember Yes, that. yes, that's true. So my question is, can you not, you as Yola, Yes. and say, ndigwira ntchito yanga bwino, if I lose my job trying to defend the professionalism of the police, so be it. Because people would remember you for the good reason. No. But I hear you. Yes. Because in terms of protection, Yes. Yes. Ambira ifeso dakali ndifa polisi banoma sina kakama ngatu acha. Ndipo nimangofuna nene kuti. Yes. Kandi yankhule motani. Nene kuti ali panthu ena amene udindo wawo kuboma kuja sakhalisa. Umatengira chisomo cha usankhaye. Amati akalowa kumene kuja. Na Eliesa amene amalowa ndionena kuti I want to be a professional. Yes. Ngati pano pa office mapanga zakuti ine zimenezo ayi. You know, no business as usual. Pano 7:30 ala sazikama office. Amwene anthu amene aja amala amene aja ambiri, unfortunately they don't last long. Anthu amene amakhalisa ma office aboma, sorry to say, with due respect, amakhala anthu onena kuti they are playing to the status quo. Ndimbava zomwezi. Amakhala anthu onena kuti yes bwana. Anthu amene ali mu authority aona kuti we are safe with these people. Akumva zimene kumusa. Koma na munthu onena kuti afuna kupanga shake the system. Kawiri yekha samakhala safe, samakhala secure. Ndiye mwina musala malizi. Zingogwirizana ndi zimene amanena amsisia. Kunena kuti vuto la dziko lino ndionena kuti timakhala ndi anthu amene amafuna to leave a legacy. Anthu ofuna kunena kuti I don't care kuti anthu andipanga chipongwe chotani. Koma tsiku lina zizukulu zanga anthu akumtundu kwanga ana anga maneba azanena kuti Wanda Msisia was a man of steel. He was in this office and he changed things. Anthu onena kuti kusiku kumaliro kwanu azanena kunena kuti a inspector general hour was no ordinary inspector general. Anali munthu amene anaphunzitsa polisi. Ndipo mukudziwa kuti ku training school kuja amakambirana ma case studies. Amakamba inspector general wakuti anapanga zakuti. How do you want to be remembered at the end of the day? Andale osazasiya kupanga izizi. Koma inonga ma professionals, how do you want to be remembered? Ineyo ndimafuna nenebe kuti. Yes apa mkoko. Mayolamu tifune tisafune para kugwirizana kunena kuti alibe ali nkhwapabe. Kwa anthu amene ayika pampando. Iwo aja kuti amasuke owayika pampando awapange empower. Ine zopusa sindikufuna. Ena anapanga izizi kukhapa anzawo amalawa anzawo. Mai gwirani ntchito. Kuti tukone sese ndofana imakayi wanda usandidule. Ndimafuna ndikufuseni kuti mai wala za ku SCB. Ndimafuna zilekamba zomwezo. Mai Martha Chizuma adabwera unjaja. Mai Martha Chizuma adabva kumanga wanthu. Pano bwa ndofana kuzindikira. Yakati fuso inu munakhala inu apolisi akutulukirani usiku ndi hotikali ndiyadwe. Akugwirani kumachinjiri kwanu kucha. Mungabwereso inu maziyankhula papa. Ine hotikali ti. Atakugwira. Auchedwa pati. Auchedwa pati. Ati amalanji manamizana. Auchedwa pati. Kubwera uzabwesa pano. Kuti mundikhululukire sini
maziwa chimene kumanena atakususani mapasti 2 tema ndikanene so atabwera apolisi atavala nkhwani bwana mfuti kumakumera mabullet iwe kodi mfuse ani mati ndifale kabudula iwe kopita kundende sindivala kabudula mfuse Jones musamajenjere tema ndikati mfuse Jones amabwera anthu amene aja kugwedeza munthu iweyo nkhongolozi mukatema mabise kuti ndifere amalawi apole kalidona amalawi siwafera kafanele Jones asasisa kafanele Jones ino mukamanena kuti mukamayamba program introduction manena kuti sitinyengerera sitimaupa sitinyengerera chilipo chimene mutha kukhala panopa kuyambira amene ambira program zafika pano nkunena kuti kumapande sina nezoona unazona zokhazokha nchifukwa chake tikufunsa naso zoonaso kuti mukanakhala kuti inuyo ndinu amayi Martha Chizuma akubwerera na polisi mukugwidezani mpaka lero osaziwa kuti adatuma anthu amene aja ndi ndani mukadagwira ntchito bwana the problem is nemuona ngati mayola vuto onobere lino tsapano ndikuyizani shunga kuti zima system zathuzi chiramo tinkachita chiramo chije mukumatakabala chiramo nyasi zimene kuti chotse tikaloboma mumu protection achunga akamba za protection alipo anthu amene akhoza kuwateteza anthu ncholinga choti mwapase mphamvu kuti gwirani ntchito palibe mata kuopseza in the absence of that people second guess themselves ndekuti zindipweteka kodi ndifere ndili naneso ndi banja ndi ananga nditani so you compromise mdanena kuti ndakuchitika izi ndikanena kuti ndikadakonda a president zinachitika izi ali ku Namibia zokhabana zithu ali ku Namibia koma ndikuba atazimva then ndikanena kuti atakubwera mucha wasakaza statement ya chingomazi just a statement from the president condemning this kunena kuti I would want to see justice happen wauza mai ujeni yola maja mai yola amsisia nimafana ndikukumbuseni kuti nkhani ya kumangidwa kwa mai Martha Chizuma Director and Corruption Bureau a president anaikapo commission commission inquiry imene afufuza ndipo itafufuza inapereka ma recommendation inkafufuza jana I think bible bomba besi linamvisa inkafufuza zosiyana inkafufuza za milandu ife tinkafuza ana manganda koma iwo adali befuso limene lolo however terms of reference chimene mafuna nene ndichi a president mukuyankhula kwawo after my recommendations search ananena kuti inu ku police tapangani institute commission ya inquiry somene mugwisa ntchito malamulo akufuna anthu ankabe mphabuli president alowelerepo ndanda kuti ndine commander in chief wa IDF ku police ko afufuze kuti adapanga zimezi ndi anapa sa authority ndana nina tafufuzanani kumene koko tiziwe chilungamo mpaka lero munamvapo hayi mpaka lero li nde ikatuluke ya nyamata DPP mukuimva nkhani imekwendera yes can you read in between the lines yes tikamachoka panopa ngati tikufuna talimbise mayi yolamu kuti mayi yolamu kagwireni ntchito yanu bwinobwino tizalimbisa mtima titayima pa taponda patipo ifeyo titalimbise kapena mayi woda zikhandi mantha kuti akakagwira pena pake akagwira waya woti wate tigwirizaneni pano pakuti mayi yolamu ndi Malawi Police Service they are not independent chabwino chimene amafuna atakhala kutudziwa amafuna atakhala apana ineyo mukaone how they have performed my cases in a complicated this is not a complicated makamba za jada phedwa kulilongo yaja many other police about those guys complicated cases tunga wina manga kudoa complicated cases what about yesterday forward anzindikwa nawo apa pa ujeni apa pa biosa ndiko ndilipota watu mpaka leroli mpaka adile tufufuza mpaka na now abana impunity hii kuchitika hii inachitika kusinya DPP ina DPP akwada ndaula ndimanena kuti iye sikuti timanena libe moral kuma zinachitika madero ziwiri sizikapanga zolondwa zolabwika okay tiziphunzira from the past kukoza zinthu okay analipo anyamata very arrogant kumaenda tizikwanje ma pick up ma box body you understand amene acha tukamba pano anapita ndito kanthawi nkachitsiru that's true mawa limafika ina ndinene kunena kuti a police mayola personally I met her some time back she's a wonderful woman she's a wonderful woman. I had an interview with her. She's a wonderful woman and nyamata onena kuti amafuna taifera dziko in fact amaifera koma
maybe tikamakamba za ma reform aja ku police tinamba kamba kale za ma police reforms even before tisanambe kamba za civil service reform and chifake munaona gamutawo aja nasi takala yes mukuta kale friendly exactly koma I still think tizikambirana chilungamo mawa amene anena pa kukundoona you are not free simple ndipo there is a cost that this country will pay chifukwa chonena kuti police still independent and the still independent still independent today under the Chakwera administration it has been they have never been independent they're being used by politicians and abakhala zipani zolamula za nthawi imeneyi magwiza ntchito opseza anthu nthawi ya DPP anagwiza ntchito pano pa MCP akagwiza ntchito so they are powerless abakhala alibe chochita nde amachita sokhala ndi anthu awo ena amachita kuyankhula kuti amandiuza wina kuti chisankho chache kamachitika boma jekangoti la sintha amachita kuimbira na mafoni wina akakavala uniform tu amachita tili kutale center anaimba phone kukomesa pali John hapa ndikubala ndikusatenga uniform yanga munthu adachosedwa ntchito na Joyce Banda ndubwera ndikatenga uniform yanga limbi afika pamene pa kaneke ndimene police can you guys tikamaliza kuyankhula I feel sorry for her kuti neni mamvera chisoni kuti tinene kuti tikwathandiza polisi ali ndi mphamvu imene yoti akhoza kwa masula a polisi moona mtima chifukwa pali zinthu zina anthu amayankhula mwaboza mwana wa munthu pochoka ku nyumba amuza usakadye kwa neba afika kwa neba kuja kumpasa chakudya ndi mwana akuyang'ana iwe nkumana ta aidya mwana uja ila kuziwa kuti kudya kumene kunditumawo sakufuna ndidya anandiuza kale kuti sakadye tingamasule bwanji who can free the police ndi ndani abana lili mafani fuse chonchi yankhula nisanga nthawi yathabana nkhani ziwiri zativuta zativuta kale nkhani ziwiri zativuta mafani nene kuti yes do you know kunena kuti sometimes kumakhala kuti a president sizo kwakuza the boys are moose komano outi ndakuchipani koma amazimva kuti ndi mphamvu uli mmanja mathumu ine I do not think ndichokhala kulakwitsa I might be right koma I do not think kunena kuti achakwera atha kuimba foni nkwayimbira mayora mnkwayi kuletsa kuti amene akhabaza awo achitaisiyani ngatala MCP asiye muli pompo ine ndikuuzeni kuti just like MDF commander inspector general of police amatha kukhani ma 1 on 1 na president kwachita update on imene zikukhala is not an opportunity for her kwauza kuti bwana pali aka kaundivuta akakuti kambuye chito anyamata ina akakuza akankapange bwaji muzidziwa kuti ndifuna nditakapanga apapa. You think she cannot have that opportunity? Munafusa fuso nena kuti what can be done to free the police. Kuti agwire ntchito mmene amaphunzisidwira ifanda ndophunzira bwino awa. Ine nimeona ngati kuti mayankho ake atokhala pa ngapo. Koma mwansanga number 1 titokhala ndi legislative solution. Legislative solution ndonena kuti titakukhala titopanga malamulo odandaliwa amene titakwapanga protect anthu aku police aja kunena kuti mphamvu yowachosa for example can be vetted by parliament for example zimene zimathandiza izongoti munthu mmodzi azikhala mphamvu oti kukuchosa zimapangisa sa vulnerability zimatopangisa kuti abuse nthawi zinayi khalepo kusankha they imafuna parliament kuchosa you don't need parliament. Come on, number 2 ndimafuna ndene kuti solution imodzi ndasogolera dziko maka the office a president a president ali ndi mphamvu yonena kuti kuchipaniko sindikufuna wina aliyense kuti achite disturb ndipo IG wina aliyense amene angakupanga disturb let me know. That's number 2. Number 3 tentivomere alipo ena apolisi amene sakondaso ziko lawo amakazipereka dala kuti ndi useni exactly analowe sandale that politicize ndipo ena they're not even supposed to be ku police kumene even malowedwe yawo analokaikisa orena anajama pesa ora amakanga kuti hakuba kuthandiza amakhala ngati kuti ndanyamata achipani koma kugwira ntchito ku police ine muona ngati kuti tapeza njira zokuti safe ndipo kusefa kwake tiyambire kunkhani ya recruitment ku recruitment kuti izikhala merit basis komanso tiyeni ikafika ima promotion akafika pena pake apa azikhala even vetted by an exterior
body. yes mafuna ndene motera aya apo ndagwizana nanu tikazangotere ndiye kuti polisi tayimasula chifukwa popanda chocho amayi aja ali pa ukapolo ndipo kumene aliko ngati zimene tikwankha zoona achakugwada andiyankhulaa ntchito yathu ili pano timamvera chisoni m'bale wanga pita kalaya apadumphadumpha akwene ayankhule iwe ulibe cholankhula blood band akalaya kusetekwa akalaya kudula foni akalaya pepana akalaya mwaseza tumba la misomali mungwenera muyankhule zoyipa muyankha zabwino muyazeka zabwino iye akalaya ndio maona kuti ikavuta mani ili pankate akaya alakwisa ni mabwana asangobera kungotuza kuti bwana wako alakwisa kutuma iwe wang'ono tikayankozi kankula kuti bwana meka angeli no ndelmanena kuti akalaya tipemphe epani kalaya osakangobera kutuza kuti masuicide cases akwena potere iso iyi yufunira update osati pa Easter ngozi zambiri tawerenga ngozi kwana khapa DPP didali mwapanga athu angati pamene ponso ndi pa 30 pa program yathu ya hot talent tipepese kuti talephera kukambako za ku parliament koma tinakhuzabe za ameki pempho lawo kuti tiyeni tiyambe kukonza pano kuti chisankho cha 2025 chizakhale chabata ndi mtendere ndithokoze achimwene anga wayana chunga uchunga ndathokoza wawa nsukuluza Jonathan Kuku ndathokoza